Сайд-Эме. ХӀара муха хӀуттуш хуьлу иштта? ХӀун бахьанца хӀуттура иштта? Дашари, ю моххари, ю гӀодари, да, там мисал кхин, да, условия хуьлу еза. ХӀокху тайпа хилий? Ю цхьа наст лаца, ю и наст йиш. Хьажа хӀокху да, А. Ой, хьажа хӀокхунна. А наст ю, хьажа гӀур, и лаца, ю еш юлу. Ю буьсу, ю гӀур, ю къа даша деш, иш буьсу. ЧӀеран пилкаш санна ду кхара. А, пилкаш санна ду. Амин. Мукъахь ло иштта ду-кх вайна. Карарчу хенахь. Ну, хьажа. Массанхьа ду-кх иштта тамашийна. Мукъахь шорта ло ду вай.